Mulai Bapak, Ibu, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladzi yaftahul abwabal khairi wa yaghlaqu abwabas syarri. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Allahu ta'ala aidan fi suratil ukhra, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim. Yang kami hormati bapak-bapak aparatur pemerintahan kita, mulai dari jajaran Bapak Kepala Dusun, bapak-bapak Ketua RW, ataupun bapak-bapak Ketua RT. Juga yang kami hormati bapak-bapak pengurus, serta bapak-bapak pegawai daripada masjid kita ini. Juga yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu jemaah, alim ulama, cerdik pandai, tokoh masyarakat. Kembali menjelang Isya ini, marilah sama-sama kita memperbanyak puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada malam ini kita masih diberikan oleh Allah Ta'ala kesehatan, kesempatan. Sehingga dengan kesehatan, kesempatan yang diberikan oleh Allah Ta'ala itu, ndak juga lupa kita melaksanakan momen kegiatan-kegiatan akhirat kita. Mulai dari tadi melaksanakan sholat maghrib berjamaah, kemudian kita lanjutkan dengan wirid pengajian. Jadi, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, selalulah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mudah-mudahan ketiko dalam hidup dan kehidupan, dalam masalah amal-amal kebaikan, dalam masalah amal-amal yang soleh, dalam masalah bekal menuju akhirat nanti, diberikan oleh Allah kita sifat istiqomah. Amin ya rabbal. Apo yang dikatokan sifat istiqomah? Istiqomah itu berasal daripada bahasa Al-Quran. Kalau bahaso awaknyo, teguh pendirian. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin yang berbahagia, ketiko dalam masalah amal ibadah, amal-amal yang soleh, amal-amal kebaikan, jan ndaknyo awak itu semacam musim-musiman, Bapak Ibu. Nyo kadang-kadang dalam masalah perkara akhirat, dalam masalah amal yang soleh, dalam masalah amal-amal kebaikan, kadang-kadang ado semacam musiman ke awak, Pak. Tibo musim rajin, tibo musim rajin tu beko, Kadang untuk melaksanakan sholat berjamaah tu, dolu lo awak kadang-kadang daripado pak pangurus leh hadir ka masajik tu. Ketiko tibo maso rajin, kadang-kadang dolu lo awak pado muazin leh. Batanyo anak ka awak, "Yah, alun masuak wakatu leh, Yah?" Wakatu zuhur masuak jam 12 lewat 20. Kini ke jam 12 lewat 5, bo ya lamo leh. Ketiko rajin tu apo nyo awak? Jan sampai lo wakatu solat manunggu awak leh nyo awak. Bialah awak yang manunggu wakatu, ah, itu nyo awak jawaban ketiko anak batanyo. Kenapo? Karena ketika itu awak rajin tu. Kok ibu-ibu carito jo, copek amak pai masajik ko mak tu. Lamo leh hanyo, masih jam 12 lewat 5 baru nyo. Kok dapek bela awak manunggu wakatu solat tu nak. Jan wakatu solat tu manunggu awak leh. Kan iyo tu, ibu-ibu. Tibo rajin. Kalau tibo beko sogan tu, tibo maso pamaleh tu beko, lah jam 12.30, iyo, alun urang komat leh. Awak alun jo bangkek leh dari umah leh, nan biaso jam 12 lewat 5 lah sampai awak masajik. Tanyo jo anak, "Hah? Biaso jam 12 lewat 5 lah bangkek ayah, ya? Iko lah jam 12.30. Ndak ayah ka masajik?" "Ndeh yuang, ponek ti ayah tu nak." Kok mamak cando tu je. Ponek amak tu nak. Artinyo, ketiko ibadah amal kebaikan, alun awak memiliki sifat istiqomah. Kalau sifat istiqomah yang awak miliki dalam beribadah, dalam melaksanakan amal-amal yang soleh, dalam melaksanakan amal-amal kebaikan, ndak ado halangan doh, Pak. Ndak ado istilah ponek doh. Ndak ado istilah lo ujan-ujan doh. Ndak ado istilah potui doh kalau Allah mambai awak sifat istiqomah. Mako Allah Ta'ala manjalehkan, "Alladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu." Jadi, orang-orang ado yang mengatakan, "Rabbunallah, Rabb kami, Tuhan kami adalah Allah." Tsumma istaqamu. Kemudian mereka itu beristiqomah. Jadi, kalau ado beko sifat istiqomah dalam ibadah, dalam masalah amal kebaikan, dalam masalah amal-amal yang soleh, ah, insya Allah, ndak pakai musiman tu, Pak. Kok tibo maso cuneko beko? Nyo kadang-kadang dek musiman kato, Pak. Payah iduik beko, rajin jo awak ka masojik. Jadi, kalau payah iduik mak banyak awak nan lulus tes yang diberikan oleh Allah. Omo jo badoa kapado Allah, "Deh, ya Allah, bailah rezeki yang murah ko, ya Allah." Ketiko awak miskin, ketiko susah, kodok jo awak manganang Allah. Tibo dibai ujian dek Allah Ta'ala dengan kesenangan. No lah Honda awak ado, kini dibai dek Allah Ta'ala awak roda ompek. Kojok lah sampai lo awak ka umai, kojok lah sampai lo ka umai, kojok lah sampai lo ka umai. Sabuik ti aia jo awak leh. Ah, itu musimannya baru tu. Ulun istiqomah. Tapi ketiko awak miliki istiqomah, ketiko miskin, rajin awak beribadah kepada Allah, ketiko miskin, rajin awak manganang Allah, ketiko kayo pun caro itu, yo mak, itu istiqomah. Ikolah menjelang menunggu ajal awak tibo, bai jo ndak dek Allah Ta'ala awak sifat istiqomah, teguh pendirian. Terutama dalam masalah amal-amal ibadah yang soleh, dalam masalah amal-amal kebaikan, dalam melaksanakan ibadah-ibadah kepada Allah. Amin ya rabbal. Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, salawat dan salam kita peruntukkan kepada Baginda Rasulullah dengan mengucapkan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin yang berbahagia, apolagi kini kan momen Maulid, Bapak Ibu. Awak baado bulan Rabiul Awal. Di katiko awak baado pado bulan Rabiul Awal, mako iko tamasuak bulan hari kalahiran Baginda Rasulullah. Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, katiko lai jo bahagia awak dengan kedatangan Rabiul Awal, insya Allah adonyo semacam kebaikan yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Sonang ati di bulan Rabiul Awal ko. Banyak awak basidokah. Kenapo? Karena dalam kisah ketiko Abu Lahab, ado amak-amak yang kenal dengan Abu Lahab nyo? Hah? Ndak, alun ado lai kan? Apak-apak ndak jo kan kenal Abu Lahab tu. Tapi, carito Abu Lahab lai tantunyo. Abu Lahab ko, iyo, tamasuak jo urang-urang yang namonyo dimasukkan dek Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Itu namonyo surat Al-Lahab. Itu surat Abu Lahab tu, Pak. Ya. Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, jadi ketiko Abu Lahab, ado nilai plusnyo Abu Lahab dalam hidup dan kehidupan. Jadi dulu, ketiko Aminah hamil, ketiko Aminah manganduang Nabi, yaitu di saat lah 9 bulan, mako aponyo Abu Lahab kek pembantunyo. Ketiko itu Abu Lahab namo pembantunyo tu Ummu Saibah namo. Pembantu Abu Lahab. Jadi aponyo Abu Lahab kapado Ummu Suwaibah? "Eh, Suwaibah, tolong datang tek, jongok tek istri saudaro den." Nah, jadi Abu Lahab dengan Abdullah tu badiak-adiak tu, Pak. Jadi artinyo itu adiak iparnyo Siti Aminah tu. Adiak ipar Abu Lahab, Siti bini adiak inyo. Jadi Ummu Saibah tolong tengok Siti Aminah. Ha? Nyo kalau ditengok maso kehamilan inyo ko mulai-mulai dokek melahirkan ko lai. Mako, ketiko Ummu Suwaibah seorang budak, seorang pembantu, tantu copeknyo. Ditengok Aminah yo, artinyo lah bowek. Di lansuang Suwaibah ko di situ manunggui Aminah. Atas perintah daripado Abu Lahab. Jadi, pitawo Abu Lahab kapado Ummu Suwaibah, kalau lah lahir nanti anak dayan tu, nah, kan anak dek Rasulullah tu. Tolong bai dan kabar, tolong informasikan kek dayan, kato Abu Lahab. Nah, jadi, singkek cerita, ketiko Muhammad lah lahir, Rasulullah, datanglah Ummu Suwaibah kepado Abu Lahab, "Eh, Tuan, onak saudara engkau, Siti Aminah itu lah melahirkan seorang anak laki-laki yang luar biaso gagah, ancak, putiah borosio." Ketiko itu, ndak saketek gembira hati Abu Lahab ko doh. Ya, tantu ndak kan alhamdulillah lo inyo doh, Pak. Tapi gembiranyo. Kegembiraan itu, apo kato Suwaibah? "Ya Abu Lahab, ambo tengok engkau ndak ketek gembira. Apo hadiah engkau kapado dayan?" Apo kato Abu Lahab? "Mulai ari ko Ummu Suwaibah, engkau Dayan merdekakan mulai ari ko." Wah, gembiranya Abu Lahab dengan kelahiran Rasulullah. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang berbahagia, dalam kisah itu dinyatakan, pada suatu malam, bamimpilah saudaronyo yang bernamo Abbas. Abbas ko saudaro daripado Abu Lahab ko, Pak. Apak Rasulullah juo ko. Dalam mimpinyo itu, ketiko Abu Lahab lah maninggal, inyo dalam mimpi tu seakan-akan bacakap-cakap inyo dengan Abu Lahab dalam mimpi. Apo mimpinyo ko tadi dalam percakapan inyo, "Eh, Abu Lahab, di mano lotak waang kini, Abu Lahab?" Apo kato Abu Lahab? "Eh, kalau lotak den kini, iyo, tatap di narako, di narakonyo inyo." Di apo? Nyo ndak beriman. Tapi, kosan ado tapi oleh Abu Lahab ko tadi. Setiap hari Senin, setiap hari Senin, narako den ko dibari keringanan dek Allah Ta'ala. Ha, keringanan setiap hari Senin, yaitu narako ko mambari den keringanan inyo. Antan, kurang ongek agak daripado ari-ari biaso. Di apo itu? Kato Abbas, paman Rasulullah, karena di hari Senin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir, ketiko itu Abu Lahab memerdekakan budaknyo banamo Ummu Suwaibah. Jadi, Bapak Ibu muslimin yang berbahagia, ketiko bahagia awak di saat hari-hari kelahiran Baginda Rasulullah, sedangkan Abu Lahab tu seorang yang kafir, bahagia awak, sonang hati awak di saat kelahiran Baginda Rasulullah bulan Rabiul Awal. Seorang Abu Lahab, seorang yang kafir, walaupun inyo di neraka Jahanam, tapi ado semacam keringanan setiap hari Senin di hari kelahiran Baginda Rasul. Mako kini ko momen-momen Maulid ko, Pak Ibu. Memang malam iko ndak awak peringatan, tapi tantu awak ambiak, yaitu momen Maulid. Jadi malam iko awak kisah Maulid. Pengajian masalah Maulid. Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia. Jadi Maulid itu memperingati hari kelahiran Baginda Rasulullah. Jadi Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, kalaulah umat muslim di seluruh dunia, kalaulah tibo Rabiul Awal ko, bialah sokociak beko. Apolagi masojik-masojik beko. Itu di mano je lah, insya Allah memperingati Maulid Nabi. Jadi, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, di iko agenda tahunan ko, Bapak Ibu. Peringatan Maulid ko. Agenda tahunan. Ado yang maundang buya dari Jakarta. Ado yang maundang buya, mandatangkan buya beko dari Pekanbaru, macam-macam. Tapi kadang-kadang Bapak Ibu muslimin yang berbahagia, kalau dapek, jan hanyo semacam acara tahunan masalah Maulid tu. Setiap tahun peringati, setiap tahun peringati. Nyo sabana peringatan ko, kalau bisa, dijadikan sebagai napak tilas. Jan hanyo ciek mamperingati, Pak. Kok dapek beko, kalau awak hanyo mamperingati, mamperingati, abih kaji, abih masalah. Ha, tu mamperingati tu nyo, Pak. Yo, datang buya dari Jakarta, lewat mandongaunyo. Sudah buya ceramah, abih kajian, ndak baramal ketek dengan apo yang disampaikan dek buya. Baarti tu awak jadikan hanyo ajang acara tahunan. Di kok dapek, wak jadikan iko momentum napak tilas, mengikuti jejak-jejak baginda Rasulullah. Ha? Jan hanyo buya tu beko, jan hanyo ustaz tu berceramah ajo, Pak. Ado realisasi yang ndak dalam hidup dan kehidupan awak sebagai muslim. Eh? Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, maka untuk malam iko ikolah, walaupun ndak peringatan, tapi hanyo semacam maambiak momen maulid. Tapi ndaknyo ketiko awak dalam hidup dan kehidupan, dapek ndak awak beramal basamo-samo, Bapak Ibu? Amin ya rabbal. Karano ketiko maulid ko, ado sunnah-sunnah Nabi yang godang-godang tu lah mulai tinggal di awak, Mak. Awak sakali mangecek sunnah Nabi, sakali mangecek sunnah Nabi, nan godang awak tinggan. Apo sunnah Nabi yang godang, yang di zaman awak kini lah mulai kuang diminati dek masyarakat muslim? Apo? Kecintaan umat Islam terhadap masjid. Kuang sumangek awak kini melaksanakan solat berjamaah ko, Pak. Ai ko tio sunnah Nabi nan paling gadang, yang zaman awak kini, ha, semakin ndak awak basumangat lai, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia. Ha? Mencintai masjid, kemudian melaksanakan solat berjamaah. Iko sunnah Nabi nan paling gadang ko, Mak. Dek apo sunnah Nabi nan paling godang? Salamo Nabi diutus oleh Allah manjadi nabi dan rasul, mulai dari umur 40 tahun, setelah Nabi menerima SK, sampai Nabi wafat, sampai Nabi mati umur 63 tahun. Jadi, di umur Nabi yang 23 tahun ko, satu waktu ndak pernah Nabi meninggalkan solat berjamaah. Sawakatu ndak pernah, Pak. Ah, iko nan sunnah Nabi, Bapak Ibu muslimin yang berbahagia, nan paling godang lah, leh. Seumur Rasulullah, lebih kurang 23 tahun, Rasulullah itu satu waktu ndak pernah meninggalkan solat berjamaah. Cando apo jo lah, bia dalam peperangan beko, namun tetap jo berjamaah. Semangat itu tu awak nan luntur kini, Pak. Semangat itu nan luntur awak kini ko, Mak. Ya, tapi kalau ditengok jemaah di Kuok ko, alhamdulillah, luar biaso. Alhamdulillah. Ko awak tasunah-sunah jo beko. Tapi nan godang ndak awak buek doh. Hayya 'alas shalah. Awan bono di awak. Ko sunnah Nabi. Di kok dapek akolah yang awak camkan, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia. Dek apo itu? Kasan dalam hadis qudsi, ketiko awak meramaikan masjid, ketiko awak selalu memakmurkan masjid dalam kegiatan-kegiatan agamo, kosannyo Rasulullah, iko bisa menghindarkan awak dari bencana musibah yang diturunkan oleh Allah. Oleh Allah. Di intinyo, kata Rasulullah dalam hadis qudsi, kalau dalam hidup dan kehidupan awak, umat muslim, nak jauah awak dari musibah, nak jauah awak daripado bencana, syarat satu, selalu memakmurkan masjid, selalu melaksanakan solat berjamaah di masjid. Aponyo Rasulullah dalam hadis qudsi itu? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu ta'ala fil hadisil qudsi, "Inni la azmatu min abdi azaban." Jadi kata Allah Ta'ala, dayan, la ummatun, akan menjauh, akan menurunkan anzala ahatan. Akan menurunkan suatu musibah, suatu bencana, ila ahlil ardi, yaitu kepada penduduk yang ada di bumi, wassamawat, dan penduduk yang ado di langik. Eh? Kemudian, "Iza nazartu fi ummari masajidi," ketiko den tengok hamba-hamba den yang di bumi, mereka itu selalu memakmurkan masjid. "Nasartu minhum min azabi." Ketiko itu den jauahkan mereka itu daripada bencana dan musibah. Jadi, Bapak Ibu muslimin yang berbahagia, ko kata Rasulullah. Jadi, dalam hidup dan kehidupan, kalau awak beko dikuak go nampak dek Allah Ta'ala, selalu awak memakmurkan masjid. Selalu banyak awak di masojik nampak dek Allah Ta'ala. Ketiko itu tiok bunyi Allah Ta'ala, "Nasartu minhum min azabi." Den jauahkan urang tu daripado berupo musibah dan bencana. Nah. Jadi, Bapak Ibu muslimin yang berbahagia, kalau malam iko hadir Pak Kadus, kalau hadir malam ko Pak Kadus, cubo-cubolah barombuak dengan masyarakat. Ambiak kesepakatan, lai sepakat awak kan manjauahkan nagori ko nyo. Lai sepakat awak basamo-samo ingin manjauahkan kampuang awak ko daripado musibah dan bencana daripado Allah. Kalau lai iyo awak sepakat, Bapak Ibu muslimin yang bahagia, sampaikan ka Pak Kadus, jadikanlah solat berjamaah ko suatu peraturan dusun. Kalau lai sepakatnyo itu nyo Rasulullah. Eh? Kalau lai nampak dek den hamba-hamba den, nyo Allah Ta'ala beramai-ramai ummari memakmurkan masajidi, masjid. Mako, apo nyo Allah Ta'ala? "Nasartu anhum min azabi." Den tarek, den hindarkan, den jauahkan yang di nagori itu daripado musibah dan bencana. Ha. Jadi, kalau ado Pak Kapalo Dusun malam iko, iko tu cubo-cubo. Ayo, jan awak buek sodo, beko wajib ka masojik, ah, payah doh Bapak Ibu. Ketiko beko dalam kesepakatan, beko, oh, lai 200 KK, lai 150 KK. Datang jo sorang dalam sa-KK tu alat yo. Hah? Sorang dalam sa-KK tu alat yo. Hah? Untuak apo memakmurkan masjid? Hah? Apo guno dek awak? Apo yang disampaikan dek Rasulullah tadi? Kalau iyo awak basamo-samo, tobang sapulun inggok sadahan, hah? Ka bukik samo mandaki, kalua samo manurun. Talangkuik awak samo makan tanah, talontang awak samo makan aia, minum aia. Apo? Jan sodo pulo payah. Buek jo peraturan dusun tu. Sorang jo sa-KK lah tu. 150 KK beko. Oh, 150 urang ti ka masojik. Itulah nampak ami tu, Pak. Lah nampak ami tu, Mak. Kan itu ya. 150 urang. Pi kalau umpamonyo dalam satu kampuang tu beko 150 KK, yang hadir ka masojiknyo hanyo ompek saf, duo saf laki-laki, duo saf ibu-ibu di balakang. Itu alun kan mampu manjauahkan kampuang nagori ko daripada bencana musibah daripada Allah. Alun mampu tu, Pak. Jadi kalau sepakat dua, iko Allah, Rasulullah tu manyabuik, kalau nak jauah nagori ko dari musibah dan bencana, itu tu banyak. Makmurkan masjid. Nyo itu janji Allah Ta'ala. Tapi kalau ndak, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, Allah jadi jauah dek Allah Ta'ala musibah bencana di kampuang oleh Pak. Ondeh Ustaz, kek awak ko ndak lo ado musibah bencana mano, Pak Ustaz? Kalau musibah bencana secara alam, ayo tio olun kek awak boleh makan itu ya. Contohlah beko, Nah, tsunami. Tantu itu ndak ado ka awak doh, Pak, kan, itu ya. Ndak samo awak dengan saudaro awak yang di Sumatera Barat. Ndak samo awak dengan saudaro awak yang ado di Aceh. Wang tu adonyo bencana alam namonyo tsunami. Dek apo wang tu topi lauik? Iyo, Mak, Pak. Awak di topi Sungai Kampau nyo. Hah? Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, kemudian ado gompo namonyo. Lai-lai jo terjadi gompo ka awak ko nyo, Mak. Tapi salamo iko, iyo masih bagoyang-goyang ketek dek lampu tu bau dia. Iyo, Pak. Nan parah tu ndak ado bau doh. Nan manjatuahkan rumah, ha, marobohkan rumah, bangunan ndak ado bau doh. Hanyo sekitar bagoyang-goyang je lampunyo, itu tando dek awak boso gom. Nah, dek apo? Eh? Nyo awaknyo di topi Sungai Kampau, Bapak Ibu. Eh? Kalau daripado bencana alam, insya Allah jarang ka awak nyo, Pak. Tapi lain bencana alam, ado musibah ka awak. Apo musibah yang terjadi kini ko, Bapak Ibu muslimin yang berbahagia? Ilangnyo dalam kehidupan anak-anak awak nilai-nilai Islam. Ha, itu tu bencana nan paling godang kini. Ilangnyo dalam kehidupan anak-anak awak remaja nilai-nilai, ko musibah bagi urang tuo ko, Pak. Tengok dek awak anak-anak awak. Kalau wak suninyo ka masojik, kalau wak suninyo untuk solat lah badaun lidah mansuninyo solat, Pak, kan iyo tu yo. Solat nak, solat nak, solat nak. Tapi katiko kini awak manasihati anak, masuak talingo kanan, kalu di talingo kiri. Di katiko bontuak kini anak-anak awak yang jauh daripado nilai-nilai Islam, ikolah bencana yang paling godang yang dirasakan oleh wang tuo, ayah dan amak. Komainyo awak anak nak kokin. Bueknyo awak indaknyo anak. Ko musibah bagi awak ko, Pak. Jan-jan bae ko, Bapak Ibu muslimin yang berbahagia, awak ayah. Baujan pulang dari imbo, Pak. Baujan pulang dari daek, Pak. Baujan pulang dari kabun, dari ladang. Dek apo awak sampai baujan, dek mangonang anak juo. Maisi paket anak le. Paket HP. Tantu awak jo yang ka maisi, Pak, kan itu yo. Uang sikola le, uang jajannyo le, uang minyak Hondanyo le. Kadang baujan awak, Pak, dari kobun, dari ladang, dari daek baujan awak. Dek awak samakin naiak umua batambah, awak samakin tuo jo. Tantu ndak tahan awak di ujan tu lai, Pak. Nyo kok tu darah dulu masih lai segar, mantap. Ndak perlu, ndak paduli dek awak ujan tu kan itu. Kini umua anak lah baompek. Pulang awak dari kobun, pulang awak dari ladang, pulang awak dari daek, beko baujan, tibo malam, tibo dingin manggigia awak, nyo awak. Aponyo anak katon ka awak? Tapo-apo jo ayah ko mokak die mai. Di iko kan ndak ado bocor dari turun, Mak. Kan ndak ado baru di Pulau Jambu ko doh. Ndak ado doh kan? Alhamdulillah. Ketiko awak manggigia cando itu, apo yang awak inginkan kapado anak ndak ya? Mai den pocik ayah-ayah, mai den indiok ayah-ayah, mai den ayak bolin ubek ayah-ayah, mai den bawa ayah ka dokter ayah. Kok cando itu nyo anak, onde ndak saketek bahagia godang ati awak tu. Iyo ndak? Iko ndak awak baujan, mamikiun paket, mamikiun uang sikola, mamikiun jajan, mamikiun minyak Honda. Manggegek awak dek dingin, dek awak sudah baujan, aponyo anak? Ayah mokak die ni. Itu suatu musibah nan paling Salah satu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menghindari musibah yang bantuak iko, ndak lain, ndak bukan kata Rasulullah, "Iza nazartu min ummari masajid," kalau den lah manengok hamba-hambaku yang di bumi itu selalu memakmurkan masjid, melaksanakan solat-solat berjamaah, nasartu anhum min azabi. Den jauahkan mereka itu daripada musibah dan bencana. Jadi, kalau nak maubah karakter awak, Bapak Ibu, nak maubah karakter anak awak, "Ustaz, den nak maonton anak ka pondok pasantren, Ustaz, ndak yo lai baubah peknyo." Ndak akan baubah doh. Ndak ado sabuah pasantren di ateh dunia ko doh yang kan mampu maubah karakter anak, ndak ado. Kalaulah manusia mampu dan bisa maubah karakter manusia yang lain, ndak kan mati kafir Abu Thalib, paman Rasul. Nah, ndak akan mati kafir Abu Thalib doh, Pak. Dek apo? "Pak," nyo Rasulullah, "iko apak kan pai ko lai, Pak. Katiko apak kan pai ko lai tu, apak ucapkan, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.' Walaupun apak alun solat sawakatu juo lai, alun apak puaso soi juo lai, den jamin apak untuk masuk surga," kata Rasulullah. Duo kali sudah itu. Manggeleng Abu Thalib, "Jan lai Muhammad, malu den Muhammad," nyo. Masuak nan katigo kali, tibo teguran Allah. "Urang nan ka namuah jo dibok, ya Rasulullah," nyo Allah Ta'ala. Itu bukti. Manusia, awak urang tuo, pondok pasantren ndak kan bisa maubah karakter anak-anak. Apo yang bisa maubahnyo? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau awak berharap kepada Allah Ta'ala menghilangkan, maubah karakter anak-anak awak kini, supayo mereka itu hidup dengan secara Islami baliak, maka Allah yang akan bisa, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia. Dan kalaulah manusia itu mampu merubah karakter manusia yang lain, ndak kan mati kafir doh anak dan istri Nabi Nuh. Ko tu kan banjir kan tibo nan godang tu, imbau dek Nuh nyo anak dan istri. Komen apo nyo? Kalau kalian nak selamat, masuk dalam sampan nan ko. Tapi ditolak oleh anak dan istri Nabi. Kenapa? Karena Allah ndak ridho. Mako, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, iko salah satu menghilangkan bencana, musibah yang tengah awak alami. Den nak maonton anak, Ustaz, ka pondok pasantren tahfiz, ndak yo lai baubah pangainyo tu. Katiko alun nampak dek Allah Ta'ala awak serius dalam memakmurkan masajik ko, alun kan diubah dek Allah Ta'ala lai, Pak. Mako, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, iko intinyo. Jadi, untuk itu, melalui kajian maulid ko, mau wak ambiak sunnah Nabi nan paling godang, kecintaan Nabi terhadap masjid. Nabi selalu memakmurkan masjid, terutama melaksanakan solat berjamaah, yang intinyo untuk menjauhkan awak daripada musibah bencana yang diturunkan oleh Allah. Yang kaduo, apo sunnah besar yang ditinggalkan dari Rasulullah? Bahkan yang tamasuak jo nanti menghilangkan, menghindarkan musibah bencana daripada Allah, yaitu wal mustaghfiruna fil ashar. Jadi, katiko urang tengok penduduk di satu nagari tu, mereka itu banyak yang minta ampun fi ashar, katiko waktu sahur, setelah solat sunat tahajud. Apo nyo Allah Ta'ala? "Nasartu anhum min azabi." Katiko itu juo den jauahan hamba-hambaku yang ado di bumi itu, di negeri itu, dari musibah dan bencana. Solat sunat tahajud, Bapak Ibu. Nah, ko tamasuak, yaitu ibadah yang akan manjauhkan awak daripado musibah bencana Allah, dan iko merupakan sunnah yang godang yang ditinggalkan dek Nabi. Dan iko pun lah mulai awak tinggal-tinggalkan. Iyo ndak, Bu, Ibu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hiduiknyo, katiko Aisyah baiko, satiok malam Nabi tu ndak lalok doh, Bapak Ibu. Bongkak tumik, bongkak mato kaki, dek apo? Karena melaksanakan ibadah sujud rukuk kepada Allah. Ibu-ibu, lek jo ado yang bongkak di Pulau Jambu ko malam ari ko nyo, Bu? Apo awak nan bongkak, Bu? Apo awak nan bongkak? Ha, matonyo. Awak kan iyo jo, Pak. Ado jo awak bongkak di malam ari nyo, Pak. Indak tumik mato kaki doh. Apo awak nan bongkak, Pak? Mato. Mulai sudah Isya tu beko pagi jago. Ha. Saminggu beko 7 malam, sabulan 30 malam. Ha, zong sodoh solat tahajud. Ha. Bahkan kata Rasulullah, kalau ketiko nampak awak dek Allah Ta'ala serius dalam masalah solat tahajud, kemudian sudah tahajud tu minta ampun awak kepada Allah Ta'ala. Nasartu anhum min azabi. Ketiko mereka itu serius untuk berdoa setelah solat tahajud, maka dan jauhkan masyarakat itu di masyarakat suatu negeri itu dari musibah dan bencana. Mako baliak awak, Bapak Ibu muslimin yang berbahagia. Kok ndak nokan sampai bongkak tumik mato kaki. Nyo kalau Rasulullah masalah tahajud wajib hukum bagi Rasulullah, Mak. Wajib hukum bagi Rasulullah tahajud ko. Awak yang sunat di apo ndak kan tolok di awak tiok malam lo, Pak, kan itu ya. Ha? Ketiko awak dalam hidup dan kehidupan, baliak awak maambiak sunnah nan godang baliak. Awak hiasi jo malam-malam itu. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda. Di pertengahan malam, di sebahagian malam, laksanakan solat tahajud. Agar engkau diberikan kemuliaan, agar engkau dinaikkan derajat engkau maqamam mahmuda, ke tingkat yang sangat mulia. Di Bapak Ibu muslimin yang berbahagia, ikolah amalan nan ka awak buek, Bapak Ibu muslimin yang berbahagia. Kok ndak kan tolok tiok malam, dapek duo kali saminggu, alah tiok tahajud tu. Ha? Tapi indaknyo banyak nak nampak di Allah Ta'ala di kampuang tu. Sudah itu, "Astaghfirullahalazim. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Tuhan kami, ampuni dosa kami, ya Allah, ampuni keluarga kami, ya Allah, ampuni anak-anak kami, ya Allah." Banyak nampak di Allah Ta'ala di tangah malam, masyarakat awak di Pulau Jambu yang bantuak iko. Aponyo Allah Ta'ala dalam hadis qudsi kata Rasulullah, "Nasartu anhum min azabi." Dan jauhkan mereka-mereka ko daripada bencana dan musibah. Jadi, wak, iko tu harapan awak, Bapak Ibu. Duo amalan ko tio, melalui kajian maulid ko, dalam masalah sunnah nan godang yang mulia awak tinggikan ko, mo awak laksanakan baliak, insya. Kok ndak no secara masyarakat beko banyak-banyak, ayo, artinyo ado lo urang beko acalah. Kok tibo musibah, ayo, ndak paduli doh. Awak molah melalui keluarga-keluarga awak. Ayo, keluarga-keluarga ado sebagai utusan yang hadir memakmurkan, sudah itu beko keluarga-keluarga beko nampak juo ndak ado Allah Ta'ala, walaupun ndak setiap malam, di pertengahan malam, di sebahagian malam itu, untuk menghiasi malam dengan solat-solat sunat tahajud. Kemudian sudah itu awak minta ampun kepada Allah. Iko tu resep yang dibendek Rasulullah, Bapak Ibu muslimin yang berbahagia. Kalau lai umua awak beramal, insya Allah, nasartu anhum min azabi. Niscaya aku jauhkan, aku hindarkan masyarakat itu, keluarga itu dari bencana dan musibah. Tapi beko mato jo yang bongkak awak setiap malamnyo. Mato mo yang bongkaknyo, Pak. Alun jo tio lai, kan dijauahan awak, kan dijauahan keluarga awak, kampuang nagari awak daripado musibah dan bencana. Sebagai kesimpulan, melalui kajian maulid ko, amo wak konang nan duo parkaro. Katiko nak jauah kampuang nagari keluarga awak daripado musibah bencana daripado Allah, serius awak. Dalam masalah memakmurkan masjid, terutama dalam melaksanakan solat berjamaah. Yang kaduo, serius awak. Katiko awak ado di malam hari, walaupun ndak kan setiap malam, minimal kok duo kali saminggu, minimal sakali saminggu, nampak juo awak dek Allah Ta'ala di Pulau Jambu ko, sudah solat sunat tahajud, badoa awak minta ampun kepada Allah. Mudah-mudahan kajian awak ko bermanfaat. dapek juo samo-samo awak baramal, terutamo ambo yang manyampaikannya. Amin, amin, ya rabbal. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.